Allah markas, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Masjid al-Markas, la ilaha illallah, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Allah markas, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Masjid al-Markas, la ilaha illallah, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, al-Markas, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan. Ini al-Markas rusak juga ini gedungnya ini rusak ini. La ilaha illallah. Keluarin ibu itu di samping, begini terus nih. Lebih parah nak gempa ini, lebih parah nak gempa itu asap. Itu nih keluar itu yang gedung ini. Ini posisi gedung. Jadi inilah penampakan yang terjadi pada hari ini akibat cuaca ekstrim yang sedang terjadi, yaitu angin kencang. Ada beberapa pohon juga tumbang di area selatan dan di sebelah barat, tembok dan pohon tumbang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada siang hari ini di Jalan Suno kejadian tenda terbalik di bawah angin, pohon-pohon jatuh. Sekian informasi dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laporan untuk saat ini di Jalan Samping Masjid Al-Markas sekitar Polsek Samping Polsek Bontoala terjadi papan reklame runtuh. Oke. Dan rumah dinas juga ikut tertimpa.